Wuov ninh mbuo caux meih, ninh mbuo caux yie, ninh mbuo caux dongh wuov jomc wuov deix, dongh wuov deix zoux jien zoux fouv zoux hlo wuov deix, ninh daaih hnangv meih nor caux yie nor daaih fih hnangv nyei, fih hnangv nyei. Mv gauh hlo fai mv gauh faix dongh meih bieqc yinh deix nyei ziangh hoc, Yaagorpc gorngv naaiv oc. Liuz ninh mbuo nyei ziangh hoc naaiv fih ndaangc norm ziangh hoc naaic, ninh mbuo gengh maaih bun nqoi. Ninh mbuo bun nqoi daaih, jomc wuov deix naaic gengh mienh gengh mv baengh fim haic oc. Yaagorpc buatc ninh mbuo gengh mv baengh fim haic, dongh mv sienx, mv gaengh sienx Yesu wuov deix mienh wuov. Liuz aeqv, mbuo sienx Yesu mienh daaih ninh mbuo corc maaih norm fiem-fingx yiem jienv ninh mbuo nyei oc. Yiem jienv ninh mbuo liuz aeqv, ninh mbuo corc dorh daaih longc jienv nyei. Liuz aeqv, Yaagorpc gorngv mbuox ninh mbuo oix zuqc guangc aqv, dongh deix naaic. Mbuo wuov mienh butv zoih nyei bieqc daaih, mbuo taaih ninh mbuo, bun ninh mbuo yiem longx nyei dorngx, zueiz longx nyei dorngx. Lai hnaangx mbuo corc mbenc longx nyei bun ninh mbuo, gauh longx bun ninh mbuo. Jomc wuov deix daaih taux mbuo heuc daaih zueiz zauh hlen, fai nzuqc meih heuc nduov wuov, meih mbuo naaiv ninh gorngv jienv mingh, ninh gorngv maaih deix yiem naaiv nduov wuov yiem mv huaav da'yietv zaang wuov ninh gorngv taux duaqv guh hanh mienh mbuo corc mv hnamv corc daaih taux gorngv duaqv oc, meih nduov wuov zuqv siouv, nyanc beuv oc. Ninh mbuo hnangv nor buang joux waac mingh hnangv. Haaix nyungc ga'naaiv ninh qiemx longc nyei mv bun ninh oc, mv bun ninh. Ninh mbuo gengh maaih mv deix nduov wuov, mv deix nyei, nduov nyei bun nqoi nyei waac fai nduov mbuo gorngv taux nduov wuov mv fih ndongc nyei, nduov wuov mv baengh fim nyei jauv naaic bun ninh mbuo nyei mienh hnangv nor. Liuz ninh mbuo cingx daaih nduov wuov Yaagorpc cingx daaih buatc hnangv naaic naaic mv zeiz. Mbuo sienx kaux Yesu nyei mienh naaiv mv zeiz hnangv nor zoux, mv zeiz hnangv nor hnamv oc. Mbuo oix zuqc mangc gaax mbuo ganh nyei nza'hmien naaic ninh zoux nyungc hnangv nor. Liuz Yaagorpc gorngv mbuox mbuo mangc jienv mingh oc, mbuo mangc jienv njiec naaiv ga'ndiev maengx naaiv ninh gorngv taux nduov wuov da'nyeic yiemc, da'nyeic yiemc naaiv ninh gorngv jienv mingh oc. Aengx maaih laanh mienh, jomc mienh, zuqv jienv lui-houx, huv yaac bieqc daaih. Da'faam yiemc, meih mbuo taaih zuqv lui-houx longx wuov laanh mienh ziouc mbuox ninh, daaih zueiz naaiv longx jiex nyei dorngx oc. Aengx mbuox jomc wuov laanh, souv jienv naaic, maiv zeiz nor, daaih zueiz yie nyei zauh hlen. Naaiv mbuo buatc taux ninh mbuo gengh nduov wuov maaih mv deix jauv haic. Liuz mv norm ziangh hoc mbuo mingh mangc taux wuov da'nyeic kang gorngv taux hnamv nyei jauv oc. Da'nyeic kang gorngv taux Yesu Giduc nyei hnamv, Tin-Hungh nyei hnamv, ninh hnangv haaix nor. Yiem da'feix yiemc naaiv ninh gorngv, hnangv naaic yiem meih mbuo gu'nyuoz meih mbuo bun nqoi zoux ziex horngh mienh maiv zeiz? Ninh mbuo nyanc hnaangx fai zoux nyungc ninh mbuo zungv bun nqoi hnangv naaic nor, gengh mv maaih Tin-Hungh nyei hnamv yiem ninh mbuo nyei maengc. Ninh mbuo mv maaih laanh hnamv laanh nyei jauv yiem naaic oc. Liuz mbuo mingh mangc wuov Lugaa Sou mangc gaax ninh zoux haaix nyungc. Mbuo hnangv haaix nor deix, Yaagorpc zoux nyungc njaaux mbuo hnangv nor oc, zoux nyungc njaaux mbuo hnangv nor. Mbuo mingh mangc taux nduov wuov Lugaa Sou da'luoqc zaang 41 mingh taux 42 yiemc. Mbuo caux jienv yie kuaai daaih doqc mangc gaax oc. Yiem 1523 wuov pin oc. Lugaa Sou, mv zeiz, yie gorngv dorngc mi'aqv oc, tov zuiz oc. Yiem 1510 wuov pin hnangv oc. Naaiv Yaagorpc gorngv taux, dangh mbuo mingh mangc taux ga'ndiev wuov, ninh gorngv taux Ging-Sou oc, Ging-Sou njaaux mbuo wuov. Liuz mv norm ziangh hoc mbuo daaih daux daaih mangc naaiv Lugaa Sou, mbuo mangc gaax zoux haaix nyungc mbuo oix zuqc laanh hnamv laanh. Zoux haaix nyungc mbuo oix zuqc laanh hnamv laanh. Laanh hnamv laanh se mbuo mangc zieqv duqv mbuo ganh zungv benx zuiz-mienh oc. Zieqv duqv mbuo ganh zungv benx zuiz-mienh, hiuv duqv mbuo ganh zungv benx zuiz-mienh. Mbuo zungv qiemx zuqc Ziouv Yesu nyei hnamv, qiemx zuqc Tin-Hungh nyei hnamv, qiemx zuqc Yesu zoux mbuo nyei Njoux Ziouv. Mbuo daaih mv haih njoux mbuo ganh, mbuo cingx daaih bangc Yesu njoux mbuo. Liuz aeqv, mbuo cingx daaih oix zuqc mangc gaax mbuo nyei nza'hmien oc. Naaiv nduov wuov Ziouv Yesu ganh gorngv oc, yiem naaiv 1510 wuov pin, Lugaa Sou da'luoqc zaang 41 mingh 42 yiemc. Liuz meih mbuo caux jienv yie muangx, yie doqc meih mbuo muangx oc. Meih weic haaix diuc buatc meih nyei gorx-youz nyei m'zing maaih nqanx ndiangx, yaac maiv hnamv taux meih ganh nyei m'zing maaih, meih buatc meih nyei gorx-youz Yiem 41 yiemc mingh oc. 41 yiemc mingh oc. Meih weic haaix diuc buatc meih nyei gorx-youz nyei m'zing maaih la'fapv yaac maiv hnamv taux meih ganh nyei m'zing maaih nqanx ndiangx? 42, ganh nyei m'zing maaih nqanx ndiangx, meih yaac maiv buatc, meih yaac maiv buatc fungc haih mbuox gorx-youz, Gorx aac, yie tengx gorx baan cuotv m'zing nyei la'fapv oc. Beih zaangc hnyouv njuotv nyei mienh aah, oix zuqc zorqv cuotv ganh nyei m'zing wuov nqanx ndiangx ndaangc, meih ziouc haih mangc duqv buatc, mangc duqv zien tengx gorx-youz baan cuotv m'zing nyei la'fapv. Maaih haaix nyungc eix leiz? Ziouv Yesu gorngv, mbuo qiemx zuqc Yesu nyei hnamv se dongh naaiv. Mbuo mv hiuv duqv mbuo ganh nyei m'zing naaic maaih nqanx ndiangx. Eix leiz se mbuo mv jangx zuqc mbuo ganh zungv dorngc zuiz, mbuo ganh zungv benx yietc dauh zuiz-mienh. Oix zuqc longc Yesu Giduc nyei hnamv daaih tengx mbuo nzaaux mbuo nyei zuiz yiem wuov ziepc nzaangc jaax, fiqv mbuo nyei zuiz ndongc haaix nyei. Mbuo zungv jangx zuqc dongh naaic liuz, mbuo corc mingh zoux, bun, zoux wuov mv baengh fim nyei jauv fai hnamv nyei jauv naaic, mv baengh fim nyei jauv naaic, zoux bun ganh dauh. Hnangv jangx mbuo naaic hlo haic fai hnangv naaic, hnangv jangx mbuo naaic mv benx yietc dauh zuiz-mienh fai nor, hnangv jangx mbuo naaic se benx cing-nzengc nyei mienh, mv zuqc qiemx zuqc haaix dauh nyei hnamv daaih nor oc. Ninh mbuo Yaagorpc gorngv nyei eix leiz naaic ninh hnangv jangx mv qiemx zuqc haaix dauh nor oc. Liuz aeqv, mbuo naaiv mbuo oix zuqc mangc gaax hnangv Ziouv Yesu gorngv nor, mbuo nyei m'zing naaiv corc maaih yietc nqanx ndiangx. Meih ganh nyei m'zing naaic maaih yietc nqanx ndiangx. Meih oix zuqc zorqv cuotv mingh cingx daaih haih tengx meih nyei gorx-youz, mangc duqv buatc tengx meih nyei gorx-youz, baan ninh nyei m'zing nyei la'fapv. Liuz meih nyei gorx-youz naaic ninh maaih deix baav hnangv, deix baav waac hnangv.